Республикӑри кардиологи диспансерӗ сывлӑха тӗрӗслемелли ҫӗнӗ хатӗрпе пуянланнӑ. Вӑл мӗнпе паха тата унпа мӗнле чирсене палӑртаҫҫӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кардиологи диспансерне чӗре тӗрӗслемелли хатӗр кӳрсе килнӗ. Пациент урисемпе ҫак велоэргометра ҫавӑрттарать. Ҫав вӑхӑтра унӑн чӗри мӗнле тапнине, юн тымарӗсен ӗҫне тӗпчеҫҫӗ. Сӑмах май, пирӗн кардиологсем унччен те ҫакнашкал евӗр аппаратпа усӑ курнӑ. Анчах ку ҫӗнӗрех те меллӗрех. УЗИ аппарат килнӗ. Вӑл темиҫе тӗрлӗ датчикпе. 2D датчик вӑл пулӑшать врачсене клапансене, митральный клапансене пӑхма пулӑшать, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Аортальный клапансене пулӑшать мӗнле ӗҫлеме. Тӗрлӗрен сердечный мышцӑсем мӗнле ӗҫленине кӑтартать вӑл, вӑйлӑ кӑтартать. Ҫавӑнпа врачсем хирургсемпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, операцисем валли хатӗрлеҫҫӗ пациентсене. Унчченхи велоэргометр ҫинче пациентсен пӗр сехет хушши пускӑчсене ҫавӑрттармалла пулнӑ. Ҫӗнӗ аппарат диагноза 30-40 минутра палӑртма май парать. Педальсене те халь выртса ҫавӑрттараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра тухтӑрсем электрокардиограммӑпа ультрасасӑ аппарачӗсенчи кӑтартусем тӑрӑх тӗрӗс диагноз лартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ аппарата диспансерӑн кардиохирурги корпусӗнче вырнаҫтарнӑ. Унпа пӗрле комплекс килнӗ. Ку комплекс пӗрле ӗҫлеҫҫӗ УЗИ аппаратпа, велосипедпа. Вӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак аппаратсем вӗсем тӗрлӗ вӑйлӑ исследованисем тума пулӑшаҫҫӗ врачсене. Ишеми чирӗпе аптракансене тӗрӗслетпӗр ҫак аппаратпа. Унпа ӗҫлеме питӗ ансат. Пире вӑл ӗҫре питӗ пулӑшать. Хӑшӗ-пӗринне чӗре хупӑлчине улӑштарма протез тумалла. Ҫакӑнта ҫӗнӗ хатӗр питӗ пысӑк усӑ кӳрет. Ҫавӑн пекех поликлиникӑра велоэргометрпа ӗҫлекен тепӗр хатӗр стресс-тест пур. Унпа амбулаторлӑ майпа чӗрене тӗрӗслеме пулать. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе республикӑри ытти медицина учрежденийӗсене томографпа, ультрасасӑпа тӗпчемелли аппаратпа, реабилитаци вӑхӑтӗнче усӑ курмалли техникӑпа тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.